Ihangane, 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 ihanganire ibyo byose bikugerageza. Oh, ihangane, ihangane, Ntajoro ridaca ibyo byose bizohera. Nshuti yanjye ihangane, ihangane, oya Ntajoro ridaca ibyo byose bizohera. Nshuti yanjye ihangane, Madareka kubyina mada. Mada kandi. Sinika kandi. Madam. Ego. Umwana arabonetse. Hama mama wawe kava amaraso menshi. Rero bisaba yuko uraba ingene uja kwa muganga. Madam. Ihanganire ibyo byose bikugerageza. Oh, ihangane, ihangane, Ntajoro ridaca ibyo byose bizohera. Nshuti yanjye ihangane, ihangane, oya Ntajoro ridaca ibyo byose bizohera. Nshuti yanjye ihangane. Mwana ndagusabye ufasha. Ndagenda ubufasha bwawe. Ubufasha bw'iki abaye? Muganga twagize ikibazo, mama agira ikibazo tuje kubyara. Bisaba ko tumubyaza. Rero twagize ikibazo, twabuze ingene tubigenza. Twari umuti ukeneye, nawe turagukeneye muganga. Ndagusabye tugende udufashe. Umva mukobwa, reka kurira. Kandi ndabona ushaka ubufasha by'ukuri, sibyo? Okay. Waje witeguye uzanye amahera? Tukurindira amahera afisandi ndera ndagaragara. None ushaka ndaguha umuti nongenze nanje? Dufashe muganga uzokoze. Okay. Ushaka ubufasha, kandi nibwo gutabara mama wawe. Nta mahera ufise, ushaka ubufasha. Ndagusaba ikintu nanje tugire ubufasha ku bufasha, sivyo? Kugira dutabare mama wawe. Ndagusaba ikintu kimwe. Uri ready? Ushaka numukorere. Wow. Ico ushaka sikindi. Kandi nawe urabona yuko nk'ivyo bintu wambaye ndashaka yuko ubona ubwiza bwawe. Hamukura impuzu zose. Kameme nta n'umuntu ari ngaho urabona cyane ugaragaza igitanda kiri ngaho. Ubivatse gute bwa dutabare mama wawe? Kandi cyo kintu ndakubwiye kiroshe cyane.
ntiturenze iminota 10 kandi urumva yuko utoreka umuvyayi wawe ngo apfe kubera ako kantu gatonya. C'était de l'eau. T'es cool là. T'es un peu t'es cool là. T'es le coup d'âme. Quand tu es né, vas-y, tu vas faire ta Kandi. Anakini utapko tuteza sasa kurali mwanzo anakini Mama. Mama. Merai. Mama. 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 Ihangane. Mama. Ihangane twakira. Mama. Imana yakije. Atweka. Damona. Mama. Mama. Ihangane. Mama. Ihangane. Ihangane. Mama. Ibyo byose bikugerageza. Oh, ihangane. Mama. Mama byuka. Mama byuka. Ntajoro ridaca. Ibyo byose bizohera. Nshuti yanjye ihangane. Ihangane. Oya ntajoro ridaca. Ibyo byose bizohera. Nshuti yanjye ihangane. Ihangane. Bihagiye witwa gute? Ari. Grace. Aria ndamuzanye ngaha. Yagize ikibazo kandi gikomeye cyane. Nta handi hanafise ho kuba. Ndakwinginze
unyemere tumuhindaruka. None kumbona uvuga ngo afise ikibazo nawe nkambona wuzuye amaraso habaye iki? Ni birebire. Bisanzwe ingene vyagenze. Ukuri mwihangane. Shaje. Urabitse ko nahora ntinya guhaba ntindara. Ariko ufatiye ku kibazo yagize. Ukuri mwigumire ngaha twibana. Aria nitwa class. Namwe nufise ko nitwa Aria. Rero urahawe ikaze bisanzwe. Afata. Umviriza Grace. Imodoka nahise kwibarabara ahantu yapfiriye. Yo ndagusabye. Umwiteho. Nagiye kugira ntabize kugira ikibazo sivyo? None ntukuntu ugenda hose? Oya nta na kimwe vyihoze. Ibi nibisanzwe. Igikuru ni imodoka. Hama ari. Wisante yareza. Sivyo? Nta kibazo ntugire ikibazo ngani mugira. Grace sawa? Aria. Ursi ukomeze neza. Nta kibazo mfise. Aria, umutwe zibiri maze ngaha. Maze imisi ibiri ndakwitegereza. Mbona umengo ntumeze neza. Kumuntaho, kumucira. Ari ursi ukora amahoro. Nanje sinzi gusa nta kibazo mfise. Ari uretse ko ushobora kuba ufise inda. Kirinda? Oya? Bigenze gute? Anakini hapo tutete sasa. Kurali. Anakini. Aria. Aria? Aria. Amahoro usikiye ikibazo. Usikiye ikibazo udashaka kumbwira. Uziko ibyo biza bishobora kuba ari ukuri. Ngo?
hagarika kurira kuko n'ubundi ntaciye biri buhindure. Hagarika kwiyumvisha ko ubuzima bwawe burangiye. No, turacafise ayandi mahitamo yo gukemura ico kibazo. Mayi. Ari inzira zihari zibiri. Iya mbere nuko uje kuba umudokiteri yayiguteye ukabimwiganira. Kumbure ashobora kugira ico akufashije ugasanga yavyemeye ugafasha n'umwana. Iyindi nzira ya kabiri ivyo vyanse uzoyikorera. Umbeke Kandi yaraye ikintu gihari. Nta bundi buhinga. Uracafise mutoya wawe akiri muto cane akeneye kwitabwaho. Uraba ucuvyana n'uwundi. Uzoshobora kubarira wewe. Uzoshobora kubitaho. Ikindi naco uracari muto n'ubwo wisanze muri ibi bibazo. Ibibazo urimo ntibihwanye n'imyaka yawe. Rero nta yindi mahitamo dufise. Ufise kuyikurayo kandi ndakwizeza neza ko bizogenda neza. Urabizi ko atakibi ndagushakira. Gusa ndabikwijeje. Ndakereje ku bintu bwiza. Jewe ubuzima nabwo nashobora. Ubuzima nabwo nashobora bwakorera mutoya waje ngo nongere ndere n'umwana wanje. Reka tubikore. Okay, reka ndondere umuganga warabifashamo. Widota. Umeze neza. Hama nashaka ndakubatse ko utagifise twa tunini two koza mu nda. Uradufise? Reka mu kanya canza tuhure utume. Sawa sawa urakoze cyane. Ihangane ndetse bizogeze neza. Hora rero. Aria? Guarda ndakubwira. Urabona ubunini burakora cane. Je maze kubukoresha inshuro izo zitatu. Kandi nta musi n'umwe burigera bumara amazi. Rero ikintu gihari. Ubu nibwo tugera dukoresha. Kandi n'ubu niko burazinze. Akamena kaguzi ibihumbi cane. Bashobora kubaza amahera. Rero wewe ugira ubutore ndukoresha. Ndoronka amahera uzoyasubiza. Hari ico ugira ukore. Aka kamugira ugoshire ngaha musi y'ururimi. Aha. Iki naco. Iki uza kugicisha mu gihimba cirondoka. Niki gifate. Reka ikintu gihari ngaho ugira ukore n'igiki. Ako nuwamara kugoshira ngaha. Nico ukamara kugicisha mu gihimba cirondoka. Urumva rero aho uraza kumva uriko urabara mu nda. Uriko uraribwa. Umaze kuribwa uraza kumva iseseme ryinshi. Ucuvumsa. Umaze kuvumsa. Ushitangwa kumva uriko urapfirana. Aho rero bizoba bigize iki? Umwana azoba apfuye bizoba biheze. Rero wigende bikora nkuko ndabikubwiye. Genda uraza kumbwira icapfuye. Konze genda uva ngaho kinyoye. Uva ngaho gishize ngaha. Mira. Shirayo. Kufise ubwoba nibiki? Ndakumva utegerezwa kugira ubwoba. Kuko nanje umunsi wa mbere ndabikora narifise ubwoba. Bivanye nyene n'ivyo numva abantu bavuga ngo ukirageje gukura y'inda ngo ushobora kuguhitana. Ariko nyine wumve ko ishobora kuguhitana mu gihe imbanyi ibigeze mu mezi menshi. Nyine mu gihe ibikuze cane. Ariko wewe nukwezi nikurahera. Rero reka kugira ubwoba, cindazi biraza kugenda neza. Ahubwo nyarutse ukanya. Ndinywa.
cari genda ugicisha hajya nakubwira. Bimeze gute? Vyakunze? byanze ndaribwa kandi ndavumiza kandi kimwe kiza Ari si wowe ko bikoze nko nabikubwiye. nabikoze nkuko babimbwiye bwo ndakwazi bituma nta kimwe cyapfuyeho. Umvirize rero kandi afise ubwo mugenzi wanje yari yantumye ngira ndabuguha ubukoresha usubire kubukoresha nkuko nabikubwiye. Jewe ndavyizeye maze kubikoresha kenshi kandi je sinigera ngira ku nshuro ya kabiri ndabikoresha rimwe bikaba bibaye. Rero wewe ngira ndaguha ugerageze rya kabiri ndazibiraza gukunda wo gusa ubikoreshe neza uri kubwoba nawe wagira nk'umunyarukuru ngaho birakunda genda je ndazibirakunda nivyo birakunda gute byanze uri kubikoresha gute nabikoresha nyine nkuko babimbwiye nta kimwe kiravamo ndaribwa kandi nkavumiza. wazire ikintu reka mbaze umuganga kuko je sitabitahura abagenzi banje bose muri ndabiha bama bambwira ngo byagenze neza wowe gute vyoca vyaha Alo. Oui. Meze neza. Ego n'amahoro. Hama none ko vya bintu twabikoresheje mu koza mu nda ariko vyahase. Mwakoresheje nkuko bisabwa. Ego icambere yakise musi y'ururimi nyene uko ntabona ndabigenza. Kandi n'inshaka kabiri twabikoresheje kujye nyine ariko je biko birantangaza. Ibaze ko twanabisuye mu ncuro zibiri zose. Canke ni rya kabiri? Ni rya mbere? Voilà. Nimba ari rya mbere birakunze gushika inda ya mbere bikanka kuvayo. Rero nimba mwakoresheje ibyo binini bikanka nta bundi buryo niyihanganire ivyamubayeko uwo mwana mureke abeho. Monibiki ibintu ambwiye nyine ko akenshi bikunda gushika ari ku nda ya mbere bikanka kuvayo kandi ngo birize vyanka kuri ibi binini nta yindi nzira ihari ngo icokorwa cose niyo vayo. Ihangane Ntajoro ridaca ibyo byose